na samym początku dzisiejszej gali walka w MMA w kategorii 44 kg. 44 kg, ponieważ przed nami dwóch młodzieńców. Z jednej strony Tyson, mający 11 lat, z drugiej strony Kacper, lat 12. Mocne skupienie na twarzach chłopaków. Przypomnijmy jeszcze, że tutaj rundy mamy dwuminutowe. Dobry frontal, dobry front w tempo, dobra próba obalenia i właściwie skuteczna. A jeżeli Tyson wyciągnie głowę, a wszystko na to wskazuje, zdobędzie plecy swojego przeciwnika. No ale na tą chwilę bardzo dobrze, bardzo przytomnie broni się Kacper. No już powolutku ta głowa wychodzi, ale podniesiona walka do stójki. No i walka wraca do stójki faktycznie. Po raz kolejny po nogi. Ten sam zawodnik, tak, ten sam zawodnik po raz kolejny próba obalenia, tym razem skuteczna. Teraz Tyson stara się ustabilizować Kacpra, który bardzo przytomnie, bardzo mądrze stara się wspiąć po siatce. Tak, dokładnie, mimo że zawodnicy oczywiście nie mają prawa być doświadczeni, to zachowują się bardzo dojrzale w samej walce, naprawdę bardzo mądre, dojrzałe zachowanie. Tam wcale nie ma dużej paniki, jakichś nieprzewidzianych ruchów, tylko wszystko wydaje się naprawdę fajnie, dobrze, mądrze zaplanowane, realizując taktykę walki. No, widzimy, oddał plecy teraz Kacper, nogi wpina Tyson. A do końca tej pierwszej rundy 20 sekund. Sygnał informujący, że zostało do końca rundy 10 sekund. Wydaje mi się, że już żaden z chłopaków nie będzie próbował zmienić nic w tej rundzie. Właściwie tak samo jak ona do tej pory skończyła się w ten sam sposób. Ale to Tyson chyba był osobą, która bardziej szukała walki, był bardziej osobą stroną dominującą. Dlatego myślę śmiało, że tą rundę można zapisać na jego konto. Tak, tutaj też nie ma co się oszukiwać, ale zasady, gdzie nie ma tych ciosów na twarz, będą powodować to, że te obalenia będą zawsze bardziej punktowane u sędziów. Dwa obalenia zaliczył Tyson, jedno było takie ustabilizowane, gdzie... Bardzo wyraźne, tak, gdzie jednak Kacper na dłuższy czas zapoznał się z matą klatki Silesian MMA. Oprócz tego myślę, że strategią właściwie dwóch chłopaków i myślę, że o tym będą przypominać trenerzy w narożnikach, żeby faktycznie te punkty konstant zbierać, na przykład takimi kopnięciami low-kick, który właściwie będzie w tym momencie najskuteczniejszy i również na tej karcie punktowej u sędzi będzie musiało się zaznaczać, zwłaszcza kiedy nie mamy możliwości zadawania ciosów na twarz. A tutaj mieliśmy jeszcze te bardzo efektowne wyniesienie. Wyłapał nogi swojego przeciwnika, po czym wyniósł wysoko Tyson podczas tego obalenia. Tyson mocno nakręcony, chyba zmotywowany właściwie tą pierwszą rundą. Zaczynamy rundę drugą. A teraz Kacper dążył do sklinczowania i czy uda się ustabilizować? No, przez chwilę wydawało mi się, że Kacper będzie zawodnikiem z góry, ale odpuścił tą akcję. I na to... Był taki moment, że faktycznie mógł stabilizować swojego rywala pod sobą, ale zdążył się Tyson sprytnie wyślizgnąć. Znalazł się w tym momencie na swoim rywalu, ma takie top position, faktycznie próbuje zdawać ciosy. Mam wrażenie nawet, że tam jeden cios bustał o twarz, ale faktycznie było to zdecydowanie nieintencjonalne. A teraz mamy próbę przejścia pozycji, minięcia tych nóg. Po raz kolejny klincz pod siatką. Wyłapanie, wyniesienie i obalenie. Tak, mam wrażenie, że to jest bardzo dobra taktyka realizowana ze strony Tysona. Finalnie on był na swoim rywalu, pozwolił mu wstać. Wydawało się, że oczekuje te walki w stójce, a momentalnie właściwie przeszedł do kolejnego skutecznego obalenia i właściwie te punkty zapisują się na jego koncie. Tak, i pamiętajmy, że o tych dwuminutowych rundach tutaj już
pół minuty do zakończenia tej drugiej odsłony. Także tutaj takie obalenie, ustabilizowanie pozycji daje bardzo dużą przewagę na kartach punktowych. Teraz jeszcze próba wpięcia nogi za plecy. Tak, dokładnie. Właściwie też trzeba dodać, że Tyson naprawdę bardzo ambitnie z góry pracuje. To też nie jest tak, że on jedynie co próbuje utrzymać go w swojej pozycji, tylko widzimy, że próby na pozycji teraz ładnie odrzucił biodra, nie dał się złapać za nogę. Naprawdę fajne, bardzo dojrzałe zachowanie w tej walce. No i tak naprawdę gong teraz ratuje z opresji Kacpra. Coraz śmielej Tyson się rozkręca i faktycznie, tak jak mówisz, też jestem w stanie podpisać się pod tym zdaniem, że to gong w tym momencie troszeczkę uratował Kacpra. Zobaczymy, co pokaże runda trzecia, bo faktycznie albo tym razem Tyson pójdzie za ciosem, albo faktycznie dla Kacpra ostatni moment, ostatnia szansa, aby się odbudować, zmienić coś w swoim gameplanie. No i tutaj powtórki tego wyniesienia. Ładna akcja, kiedy ląduje już w pozycji bocznej. Bardzo czytelna, bardzo efektowna, właściwie efektywna i efektowna. Na pewno sędziowie musieli to zapisać na swoich kartach punktowych. Runda trzecia decydująca, właściwie final round. Tak, przed nami ostatnie 2 minuty tego starcia. Wyłapanie kopnięcia. Od razu tak, właściwie Kacper rozpoczął prawym kopnięciem middle kick, na co bardzo dobrze zareagował Tyson, przechwycił tą nogę, no i przenosimy po raz kolejny walkę do parteru. I po raz kolejny to Tyson zajmuje top position. No bardzo ładna teraz taka kulanka w parterze. Było tam również wykorzystanie siatki. Wydaje mi się, że tam chyba wyłapana ręka, nie, już uwolniona. Ale był taki moment, że faktycznie Kacper cały czas trzyma Tysona za rękę, przez to ten uniemożliwia mu zmianę pozycji, ale faktycznie sytuacja się zmieniła. No, mocno teraz presją, barkiem wjeżdża na szczękę swojego przeciwnika. Dzięki temu stabilizuje pozycję. Tak, sprytnie to wymyślił, skoro nie wolno zadawać ciosów na twarz, to zawsze można delikatnie przyduszać, utrudniać i spowodować taki właśnie delikatną... Mamy duszenie trójkątne nogami. Ale jeszcze nie dociągnięte. Widzimy też bardzo przytomnie, bardzo mądrze broni się przed tym Kacper. No ta noga też chyba nie do końca dociągnięta pod dół kolanowy. Ja myślę, że Tyson w ten sposób nie jest w stanie udusić swojego przeciwnika, ale może go oczywiście bardzo, bardzo mocno zmęczyć. Może w pewnym momencie uda mu się tą pozycję poprawić faktycznie tak, aby ta klamra, to dopięcie było dużo bardziej szczelne. O, tak jak właśnie. Tak jak w tej chwili może faktycznie się udać. Sprytnie jeszcze podbiera nogę swojego rywala. Tak, to będzie prawdopodobnie zakończenie tego pojedynku, mimo że... Tak, dokładnie. Mimo że 19 sekund do końca sędzia bardzo przytomnie nie pozwolił już tracić przytomności swojemu. Duże gratulacje dla Tysona Kwiatkowskiego. Naprawdę pokazał się bardzo, bardzo dojrzale w tej walce. Właściwie od pierwszej rundy budował swoją przewagę, która właściwie cały czas rosła. Pierwsza runda, druga runda, jak w trzeciej rundzie przeszedł do akcji kończącej. Naprawdę jak na ten wiek spore umiejętności, dobrze się zaprezentował. Zobaczymy, oby ta kariera układała się jak najbardziej kolorowo temu młodemu chłopakowi. Silesian MMA 15. Zanim ręka zwycięzcy powędruje w górę, raz jeszcze Państwa proszę o wielkie brawa dla obu młodych zawodników, przed którymi wiele wspaniałych przygód. 5 sekund przed zakończeniem rundy trzeciej, w pierwszej minucie i 45 sekundzie walkę przez poddanie trójkąt nogami zwycięża
Jackson Kwiatkowski!